Kembali lagi dengan channel RYP Channel. Kali ini saya akan membahas atau mereview Zippo terbaru yang saya peroleh beberapa minggu lalu, yaitu Zippo seri Jack Daniel. Nah, ini box Zippo ori dan ini barcode original ya. Ini yang bawah Zippo barcode dari Zippo seri Jack Daniel dari Zippo, dan atas ini dari itu ya, barcode ori dari Jack atau brand Jack Daniel tersebut ya. Saja kita buka ini. Nah, ini Zippo seri Jack Daniel yang baru saya peroleh. Nah, Zippo seri Jack Daniel yang saya peroleh kali ini yaitu seri Jack Daniel emblem berbahan dasar Zippo High Polish Chrome ya, namun diberi emblem brand atau seri Jack Daniel. Nah, seperti ini emblemnya, lumayan tebal, lengkung. Dan seri Jack Daniel ini lumayan banyak ya diproduksi, jadi saya kemarin beberapa minggu yang lalu sudah mendapat salah satu dari Zippo Jack Daniel tersebut. Seri-seri Jack Daniel banyak sekali, dari emblem atau yang cat atau yang engrave ya, atau banyak ukir, banyak sekali. Dan ini saya mendapat yang emblem. Ini seri Zippo Jack Daniel pembuatan B18 ya teman-teman, bisa dilihat B18 Zippo Bradford made in USA. Jadi ini ori ya, ori Zippo seri Jack Daniel pembuatan tahun 2018, Bradford made in USA, ori berbahan dasar Zippo High Polish Chrome. Ini emblemnya tebal sekali. Ini belakangnya o-ring seal-nya sudah dilepas ya, dan menurut saya kalau o-ring seal yang ada pada Zippo, kalau Zippo itu tersebut tidak dijual lagi, lebih baik dilepas saja ya, dilepas saja agar tidak meninggalkan bekas pada Zippo tersebut. Ini sudah dilepas, tapi ini kondisi baru. Nah, dan Zippo ori yang menggunakan emblem biasanya suara celingnya agak hilang ya, tidak celing seperti Zippo reguler pada umumnya atau Zippo reguler biasa yang tidak menggunakan emblem. Nah, suara celingnya teredam oleh emblem tersebut yang menempel pada Zippo tersebut. Tapi ini baru ya, meskipun celingnya tidak kencang seperti Zippo reguler biasa, tapi ini ori bukan KW, meskipun celingnya agak teredam oleh emblem tersebut. Ini ori, belum dipakai sama sekali, dan ini kondisi baru. Nah, kita buka. Wah, kita mendapatkan inset dan ini akur ya, luar dalam, bottom B18, inset juga B18. Jadi kebetulan saya juga mendapat akur luar dalam. Dan kadang-kadang Zippo belum tentu kita mendapat yang sama, bottom dan inset yang sama seperti ini. Kadang-kadang berbeda bulan atau tahun ya. Jadi itu termasuk wajar, karena di pabrik Zippo sana memang dibuat oleh mesin ya. Jadi kita belum tentu bisa mendapatkan Zippo yang akur seperti ini. Inset dan bottom tahun bulannya sama ya. Kadang-kadang beda bulan, atau kadang-kadang ada yang beda tahunnya juga ya. Insert dan bottomnya berbeda. Jadi menurut saya itu wajar, tidak
kalau menurut saya tidak mengurangi keaslian Zippo tersebut. Yang penting Zippo ini ori dari Bradford, made in USA. Tapi ini Akur yang saya dapatkan kali ini. Nah, itu sedikit review Zippo milik saya, Zippo seri Jack Daniel Emblem ya. Jadi terima kasih sudah menonton review dari RYP Channel. Sampai jumpa lain waktu, dan kita akan membahas Zippo-Zippo yang lain lagi di RYP Channel. Terima kasih teman-teman.